Welsh. Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, yw e'n bêl-droediwr neu yw e'n ffigwr crefyddol? Mae gyda ni yng Nghymru draddodiad hir a llawn. We've got a long and full tradition in Wales. Fel y gwelwn yn ein anthem, rydyn ni'n hoff iawn o ddathlu ein beirdd a chantorion, our poets and singer-songwriters. Dwi am drafod y rai yn y llinell nesaf, yr enwogion o fri, the famouses. Pwy yw'r Cymru a rydyn ni mwy o balch ohonyn nhw? Which Welsh people are we most proud of? Wel, yn bersonol, dwi'n hoff iawn o Morladron, Pirates. Nawr, mae yna nifer o Morladron enwog Cymraeg sy'n anrhydedd amheus. It's a bit of a dubious honour. Bartholomew Roberts, neu Barty Ddu, better known as Black Bart. Morladron campus oedd e. Dros ei illustrious career, cipiodd e dros 470 llong. He seized over 470 ships. Now that is a flawless work ethic. It's a shame he didn't use his abilities for something less immoral, rhywbeth llai anfoesol. Henry Morgan, Cymro arall a ddefnyddiodd ei bwerau drwg ar y môr, for evil on the sea. Mae wedi dragweddoli, he's immortalised by a famous brand of rum. Tybed y fyddai wedi siomi fod nhw ddim wedi defnyddio ei deitl gywir. Captain Morgan yw'r enw rum, ond erbyn y diwedd, Admiral oedd Sir Henry. O hefyd yr enw a fyddai'n atseinio lawr dros y blynyddoedd, the name that would echo down through the years, yr enwog John Evans. Oedd hefyd yn forleidr. He was the master of a sloop. I have no idea. Dwi'n hoff iawn o'r term Morladron. Gair yw e wedi ei creu o ddau air arall. Mor is sea and lladron is thieves. So in Welsh, pirates are sea thieves. Mae'r term yn awgrymu fod Morladron mond yn ddrwg pan maen nhw ar y môr. Pan maen nhw ar y tir, when they're on dry land, then they're model citizens. Ond pan maen nhw'n mynd allan ar y môr, i'r dŵr, ar y cwch, maen nhw'n colli e, a maen nhw'n dechrau dwyn. They steal everything in sight. They cannot help themselves. Dyw Orwell ddim yn hoff o'r term yna. Mae e wedi dechrau campaign i ailenwi nhw. Morlofryddwyr. Sea murderers. I don't think he'll catch on. But, you know, Orwell has always had a very strong streak of justice in him. That's why they call him Sheriff Orwell Deadpan Cooper. Efallai byddai'n well ei galw nhw'n morfwliau, sea bullies. Efallai wedyn bydden nhw'n sori a bydden nhw'n stopio. Get out of town! Welsh.